Y a pas de tente. Et Jérôme, il arrive, il monte. Il monte où? Il montait là où on est passé. Attends, mais il faut attendre tout le monde. Hein. Jérôme, tu passes. Sors de là, vite. Sors, vas-y, passe. Vite, passe. Mets-le. Go. Merde. Assis-toi par terre. Le sac, il est resté dedans. Appelle-le, il est là-bas. Hein. Il est où? Et Kevin, il est au bout. Hein. Couvre, Charles, couvre. Y'a quoi? Oh, je. Allez, là-bas, on court. Non, ici on peut pas tirer à travers. Attends. Ça va? Quand on sort, il y a une fenêtre à droite. Bon, la même chose. Gauche, droite. Go. Moi je prends le milieu. Mais cours pas, en même temps. Au-dessus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En jeu. Bon. On a un problème de taille. En haut. Le peloton est plus ou moins bas, mais on n'a pas la cible. Toi, c'est bien, Vous me passez, mais les gars, ils vont pas passer. colonel. Il est dans la pièce et la ici. Regarde. Allez, c'est ça. Reste comme ça avec lui. Attention à couvert! Putain, ne poussez pas! Ils sont partis, ils sont plus dans la pièce. Ils sont trop grands. C'est bon, on bouge d'ici, au fond. Viens. Allez, Go. Il y a rien qui bouge là. Hein? Faut rusher. Bah, à mon avis, il y en a à la droite. Nous suivent.
Allez, on nettoie tout. C'est touché aussi, hein. Ouais. Médecin, touché. Mais j'étais. Ah oui, il est blessé aussi. En jeu. Allez, on suit. C'est le type devant, ça. On rentre, arrêtez. Ah, excuse. Mais il n'y a aucune vie qui est arrivée. Orange au fond. En jeu. Orange en face, hein. Orange, on passe, il en bloque. Orange ici, hein. Orange. Ah ouais, attends, il arrive. Kevin! Kevin! Médic ici! Attends, il faut aller protéger là-bas aussi, hein. Faut pas qu'ils nous viennent par l'arrière. Civière! Elle est là-bas, dans le couloir. Charles, reste sur place. Hein? On y va! Deux bib. On va tout vivre, il y a un russe. En jeu! L'objectif il est derrière. Le mannequin on va passer par derrière. Ouais, il est ici derrière. Il est là. Ok, c'est bon.
Johnny, tu prends la civière et tu sur moi. Et on couvre, Par l'arrière. Au revoir. Allez, on y va. On y va, go, go, go. Allez, vas-y, allez-y, allez-y. Allez, on y va. Allez-y. Allez-y, passez, passez. Plus de batterie. Recule. Contact arrière, Charles. Vas-y, vas-y. Go, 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 go. On a la civière. Jérôme! Out! Oh merde. Sorry. Mais tu peux jouer en rafale. Normalement, ils sont passés, on va les bloquer. Il faut que tu ailles avec eux. Va avec eux. En jeu! Passe. Je vais aller avec eux. Va avec eux. Vas-y. Va avec eux. Il faut les autres qui suivent. Appelle les autres. Je vais passer, il n'y a personne. Je vais passer, je vais aller leur donner un coup de main. Allez, go. Passe. Non. Allez, un, 2, cours. Attends. Vas-y. Attends. Attends, quand je te dis à 3, vas-y, cours. Vas-y. Attends. 1, 2, 3, cours. Vas-y, go. Allez, il faut aller aider les autres. Il faut couvrir l'arrière, ils vont arriver par derrière. Faut aller où? Tout ça à gauche. Marvin, tout ça. Civière. Il faut pas le mettre là? Elle est où la civière? On coupe les arrières. Allez, go. Allez, go. Go. Ok, revenez. Revenez.
putain de travail que vous avez eu, ma biche. Comme quoi, rien n'est impossible quand on est organisé. Rien n'est impossible. Joué, frère. On a gagné un partout. Ça, c'est une belle victoire. Une des plus belles